Ini an istorya. Albularyo versus doktor. Versus doktor. Si Paigoryo da mga pangga, graduate in marine transportation. Nag-apply da siya nin Seaman mga pangga, sabi da duman sa kan pick interview na siya kan HR. Ma-apply ka po nin Seaman digdi sa samuya pon kumpanya. Ano po, tatao ka man po maglangoy. So ya da si Paigoryo, ano man iyan manay. Ano man requirements pala sa pagsisiman ang dapat matibay ka maglangoy. Tanoan mga piloto nagraralayog yan. Poon kayo ito, frustrated ng seaman si Paigoryo dahil niya na pinadagosan sa iyang pangarap na pagsiman. Pangarap niyang makasampa, Pero burubanggi siyang nagsasampa, mga pangga, kimisis niya. Ang ginibo ni Paigoryo mga pangga, nagkunya na sana siya, nag-change career. Change career. No. Mas pinili niya na lang na maging para Santiguar. Para Santiguar. Ngunyan, si Paigoryo, nag-upa siya nin pwesto para sa sayang negosyo na pag-Santiguar. Pag-albularyo. No. May karatula pati, kadaradakula pati. Kan karatula ni Paigoryo mga pangga sa sayan Santiguaran clinic. Ang nakalagdo man sa karatula, Santiguar, ang bayad 500. Pag daig ko kamo na bulong, kamo ang babayadan ko nin 1,000. Abatin! Ngunyan, sa nung beses, napaagida, may saro daang doktor nag-agi duman sa klinik ni para Santiguar na Paigoryo. Medyo nagtaas da sukiray kan doktorhan. Gano'n da siya kumbinsido duman sa klinik ni Paigoryo na para Santiguar ay. Nabasa da ka sa doktor eh. Nagpa-check up sa doktor duman sa klinik ni Paigoryo. Ang sabi da ka sa doktor mga pangga. Gusto ko po ko na Paigoryo magpa-check up sa emo mayo na po kaya akong panlasa. Ngunyan, sabi ni Paigoryo, majadig di Nonoy, Santiguaron ka. Kumino ada duman sa cabinet si Paigoryo ning sarong botilya. Pinatakan niya da so dila, so doktor, pinatakan niya. Plok! Luminagatak sana. Plok! Araw kaya. Nasuya da so doktor. Ano man ang Paigoryo, pinanamit, pinakakan mo ako ng pintura. Anong klaseng bulong iyang botilya mong iyan? Pintura baga! Sabi ni Paigoryo, buot sabihon, rahay ka na. Ngunyan, for dahil narahay ta ka, igwa ka ng panlasa, 500. 500! Bumarayan ka! Isip ka sa doktor, sa aga tabtistingon ko girareng nga niya kung talagang matibay talaga si Paigoryo na kinyintosan nga ako. No. Pagkaaga da, uminabot naman sa doktor mga pangga. Magpa-check up naman da kay Paigoryo. Mapa-check up po, giraray ako sa emo, Paigoryo. Malilingaw na po kaya nga ako. Nalilingaw na ako kan mga bagay-bagay. Sabi ni Paigoryo, madya. Kinuha naman sa butilya, duman sa karo cabinet niya. Mahiling da ka sa doktor. Paigoryo, halat lang ha? Op! Halat lang! Ano matapakakanon mo na naman ako kang pintura mong... Sabi ni Paigoryo, sa madaling sabi, entonces, rahay ka na. 500. Nagbalik na sa imong memorya na alala mo na pintura ini. 500 baby. 500. Suya da sa doktor mga pangga kipay Goryo. Naduwahan na siya na 1,000 na naduwahan ng tig 500 si doktor eh. Pagkaaga naman da, tinisting naman da ka sa doktor, sabi ka sa doktor, sa aga babalikan ko ini. Pag narahay pa ako kani pantulong beses na, pag natuluhan pa ini ay talagang ma-resign ako sa pagiging doktor, para Santiguar naman ako. Pantulong beses, pantulong aldaw, umabot na naman sa doktor. Sabi, Paigoryo, marahin na aldaw giraray po. Gusto ko po giraray Paigoryo magpa-check up sa emo, medyo naglalabo-labo na kaya po ang paghiling ko eh. Sabi da ni Paigoryo mga pangga, ay nonoy, iyan helang mong iyan na malabo na ang pagmahiling mo, dahil ko na kaya ang bulungonan. Dahil ko na kaya, maghanap ka na ng second opinion. Ang kondisyon, pag dahil narahay ni Paigoryo, tatawan niya yung 1,000. Por dahil nonoy, dahil ta ka narahay ngunyan sa pantulong beses, tatawan takanin 1,000 as promised. Ayan. Itao na daan ni Paigoryo sa 1,000. Paghiling da ka sa doktor duman sa kwartantina,
Oh, pay Goryo, sabi mo 1,000. 500 man sa nabagay ni. Oh, buot sabihon, rahay ka na. Nawampay ba si doktor? Sayang kang 1,500.